Hile Akashvani Kohima, Monkhule pami gla sige nyu gunzo nyu hiro go binzan sola di so, nsu jugo Ino David Ken le jolo dan sishiti. Karitsin the jolo kong kansanda. To kelon Sir Narendra Modi shari hensi mio, heko go chui ta solo jule, thegun so tho denzin, thatü mesa kabin Parliamentary Affairs kelon Sir Kiren Rijiju le zo shibin. SP phek Dr. Pritpal Kaur le shari tsonyo tsihin thekshi International Award kwachin hulobin. Lo Samagra Shiksha Nagaland le hishe jong tku ne sorkari lesika aphinyo lesika pinyo dang genyo lesika sinyo papfunyo lo sing thenyo dane kan thon tiabin. Jolo pu sikazan shti. Ato kelon Sir Narendra Modi shari hensi bio heko ko chita solo jule, thegun so tsonyo, thatü mesa kabin Parliamentary Affairs kelon Sir Kiren Rijiju le zo shibilo, heko ko chita solo ju aphinyo wangkhule, wasabin ai Manipur nyo wangkhule, khika kafa ka nyo la ko he, kelon Sir le jolo ko ta shanyo danga zo shi. Lo ju nyo tham me thyoshi mele tseo Congress le ntsun ji kehe tsü ale zogen shin shibin. Ato kelon Sir le tehin kimyo lo wa tami ye tsere so dang zangan thong anyugun le masha kana karung lo kana ka chacha ka thyo kibo hosh kyo kala zosin shibin. US based International Association of Chief of Police, IACP, le Superintendent of Police phek Dr. Pritpal Kaur kejipe awardee keyhunche henzi hensi bio nkin kipazi IACP henzi nyo shilobin Haryana temi keyhunche shero tekü thekebin Dr. Kaur le kazi si kehunyo police kedanyo mi henzi danyo ako India nyo din zimbio nthunye award kewachin ke hulobin Dr. Kaur hile jengketho kewa song ampfü agenyo lo sida temi shari tsong dan genyo a hen thyo tsin hin thyo gun kere IACP President Chief Walt Carpenter le lese thu kethe nyo zo shi. IACP sunda bine Alexandria, Virginia chebin sigenyo chenye kenyo tsaro tsaro besh IPS officer gi Kaur no nkin kipazi IACP Annual Conference lo exposition tsü le Boston, Massachusetts nyo pintia kebin kongka ano tsü nyo hishe jong ki kenyo nyo gun ryo kewashin award tsü khilolo tseo nsin shibin. Award hulo tia kebin dang tsüle shari tatso sa tse chire kenji lo a hen thyo tejü dan lo pe senye temi lo tho thyo sa ko he dane tseo tesha sin shibin. SP phek Dr. Pritpal Kaur le award keyhunche henzi hensi nyo nkin kipazi IACP henzi ka kewachin hu kelo genyo Deputy Midan kelon Sir lo Home Y Patton le shukaran lo pe kelu shibin. Dr. Kaur le hen thyo tejü kasan tsonyo shari denzin senye temi genyo thato kewa thyo kebin tsüle nkan lo thyo keyhun kethyo thole tseo Patton le zo shi. Kewachin hulo kebin tsüle thoren tsonyo katsin kenji tho thyo kebin zo sin shi. Akashvani Kohima le jo dang khi shibin lo jolo hotse nütia tsülo X kasanyo le Air News Alert lo Air Kohima nyo theno wa lo jolo ketesha dang nene kebin nyo le News on Air app lo AIR News Kohima YouTube channel nyo jolo dang hin sino wa. Hishe jong tekü ne sorkari lesika aphu ka lesika penyo dang genyo mapapfü nyo sing ithe nyo dane kan thon tia kebin tsüle Samagra Shiksha Nagaland le karitsin the hiro ge ndo shitia bin. Cycle kenshang Nagaland literacy lo numeracy kenyo 0.0 hensin bion thato hile lesika penyo dang genyo hiro bin. Thoring kebin ya tselo mapapfü nyo no anyanyo le tha kesha fü kehe ka nyo tse thyo tha sha kenye ni lo molo shiyo thato dang thyo kehi kebin State Mission Director Samagra Shiksha Tomsunaro Aier le zo shibin. Tsüge nyo mapapfü nyo lo stakeholders aphi no state yu le thoring kebin tsong ge nyo bin kyo lo ntsa nyo no tha sha kenye chi lo lo tseo State Mission Director le nsin shibin. Onam nga hile ka tsülo wa kehyun temi no kengü wa lo kehyun rang gun rang genyü Malayalis le nünü kechon kemetseng ketatso ketsenyo zo kemetseng Onam nga shü kehü ndu Raj Bhavan bin ka Onam nga shü kethenyu Nagaland ang La Ganesan le zo shibin. Onam nga hile Kerala nyu thebin yatse ayi ako assurance satse aka kanü anyu aphisong Nagaland nyu aka ka nga shülo kebin zo shi. Nga higen tha kewa rishi lo kangyo kewa song lo kenyu sha kethe seno gun lo lo tseo ang le hi shi. Nga riro nyu Malayali senye temi ne ashibon thojere la thwe kehilo. Ndunye hi shezhon tsünü ka Hamas le Israel nthen do kethe cheme pang bi hinyu patsi sa kebin tesha shi. Gaza nyu bion ni thenki jonlo kewa rocket dang lo nthen do la lo kewa le kebin genyu Israel shipo he ni pe Gaza khu keni ki shilo kela Israel Defense Forces le tesha shibin. Women Entrepreneur Network Nagaland, WENN le joji ha kethe song khishi nrenchen tse kethe genbion hi shezhon re me ka wunzhon re kensheng keti City Square Chümoukedima bin ka wensheng ge WENN Bazaar ge rhiro tiabin. WENN Bazaar nkinki bezi rhiro kebin tsüle tenunyu ha kethe peng keso kenya tsong thün so tha kesha lope ka kelu tho thü ha kethe tsong thün ku jing ketho tho thü kehi thoren kechacha peng so ketsinye ki ayi tsong kechacha song tha tho khinshe lo kewa tsong khishin rang lope thore tsumpi thü kebin ndu. Ndunye WENN Bazaar le Phek, Wokha, Mokokchung, Kohima lo Dimapur District dang ka temi hemphu kenshan chele entrepreneurs, MSMEs, banking lo financial institution nyu keteu ketsü ka nü kenthu kenzeng ka nü phinya ntsanyu ro thü kehü khipe vienzo kehü kanyu keseng ka nü mai kanyu kenthu kenzeng ka nü dan bentho kedo kezeng ka nü lo henko he nü dan vienzo kelo le rükala tsüro tatse kho chi kelo tesha shibin. Kenkhin thü jolo kong tsanda. Ato Kelon Sir Narendra Modi shari hen simbion heko kechui ta solo jole thügün so tho denzin tha thü me sa kebin Parliamentary Affairs Kelon Sir Kiren Rijiju le zo shibin. SP Phek Dr. Pritpal Kaur le shari tsongnyu tsin thü keshi International Award hilo bin. Lo Samagra Shiksha Nagaland le hi shezhon tekü nü sorkari lesika aphinyu lesika penyu dan genyu lesi kesünyu papfünyu lo seng thünyu dene kenthon thia bin. Nthu sha kelo jolo le tseso.